Hin a sunglawi tukmi niceu dawh te a kan pe i amah thangṭhatnak biakinn a kan onpiak ṭhan ṭhantu kan Pathian hmasa bik a min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk tinak ah kan pei beng tuah hna usih. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Caan saupi Pathian biakinn phak a duh ko na tein kan sining kan pawng kan kam zawtnak fahnak ruangah hika hmun kan phan kho lo. Kan duh ning in Pathian kan thangṭhat kho lo sihmanhsehlaw Pathian nih kan umnak cio ah lam a kan hruai, a kan umpi, damnak a kan pek, thluachuah phun zakip a kan pek, rianṭuan khawhnak a kan pek i a karlak ah Pathian nih a kan kilvenmi vialte ruah tikah hin lawmhnak bia chim loin um khawh si lo. Atu zongah tumbik pa nih tette a khan bantukin a zaw a fakmi tete zong Bawipa nih damnak an pek hna i khuaruahhar in a sunparnak ah an hmanmi hna kan hmuh tikah hin Pathian sinah hin lawm loin kan um kho lo i thangṭhat loin kan um kho lo i Pathian tu hi lawm zungzal ko hna usih ti kha hmasa bik ah lawmhnak bia chim ka duh. Nihin hi kanmah ruahnak ahcun minung 50 60 tal hi cu kan phan men lai tiah kan ruah i ṭhutdan zong he tam nawn tein kan vun chiah i a khat cu kan khat lo sihmanhsehlaw tu hi minung 30 40 hrawng cu kan si men lai tiah ka ruah. I tampi kan ra kho ko. I voi hnihnak atu i a ra kho lomi tete zong inn lei a kan chiahtakmi kan nupi le siseh kan va le seh nihin a ratu a ra kho lomi zong kha caan hnihnak zong ah khan rat khawh ṭhiamṭhiam si ko ti zong kha hika hmun tein thawngthanh ka vun duh ṭhanmi a si. A hleice hika hin Lenkunu a ṭapa nih nihin hi kan biakinn thiang te a rak rat in Pathian a kan thangṭhatpi hika hmun te ah kan sin te rak kan telpi khawh caah cung kan i lawm tuk. Bawipa nih damnak thluachuah zong pe ko seh ti kha hika hmun ten lawmhnak bia vun chim ṭhan ka duhmi si. Nihin hi tawi nawn tein Pathian bia chim khawh kaa zuam lai. Caan hnih a tan rih caah tawi tein Pathian bia chim khawh in kaa zuam lai i chim ka duhmi cu ruat hlah u sih silole ruat hlah u ti kha nihin ah hin chim ka duhmi si. Ziah ma cu ruat hlah u sih ti cu ruat zeihmanh ma ruat loin kan um lai, zeidah ruah loin kan um lai ti kha biahalnak a um lai. Pathian nih hin tuah a kan set lomi thil tampi a um. Cu bantukin a tuah chim lo, a ruah hmanh ruah lo ding bak in a kan timi thil tampi um ve. Pathian bia chung ah hin maw, Bible chungah hin Pathian nih hin a tuah chim lo, a chim chim lo, nan lung chung, nan thinlung chung, nan ruahnak hrim ah chiah lo ding, umter lo ding tiah a kan timi thil a um. Cucu cu pathum tein nihin ah hin tawi tein thazaang pek kan duhmi hna si. A pakhatnak ah keimah ṭhawnnak, keimah thilti khawhnak, keimah fimnak, keimah nih timi lungput hi Pathian nih hmasa bik ah a tuah chim lo, a chim chim lo, a ruah hrimhrim ruah lo bak ding in pakhatnak ah a kan chimhmi si. Kha Deuteronomy a ngan pariat a hme 17. Deuteronomy a ngan pariat a hme 17. Hmasa bik ah keimah nih ka vun rel lai. Nan lung chungin khah zoh hmanh u law nan lung chung bakin a ti, nan lung chungin keimah ṭhawnnak le ka kut thazaang nih hi chawva hi an ka pek tiah nan ti sual nak hnga lo i ralring tuah u. Hmasa bik ah nan lung chung hmanh khan kha pawl kha nan ruat lai lo ti kha si. Keimah ṭhawnnak in, keimah thilti khawhnak in ka hmuhmi a si, keimah thilti khawhnak in ka dammi a si, keimah thilti khawhnak in a simi timi kha a chim chim lo, a ruah hmanh kha ruat lo ding in i ralring u ti hi hmasa bik ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Zeicahtiah Pathian nih hin minung kan lungput hi fiang tein a theih, fiang tein a hngalh. Fiang tein a hngalh. Cucaah ralrin a kan pek. Minung hi kan si tawn kel kan lungput, kan ruah tawn kel kan lungput, kan ngeih tawnmi lungput hi Pathian nih a theih tuk ca hin. kanmah thawngin a si tiah ma ruat lai cu ti hi ralrin bak a kan pekmi a si. Atu nihin kan dammi te hna, Pathian kan thangṭhat khawhmi te hna, hi vialte hi kanmah thawngin a si timi lungput an ngei sual lai ti hi Pathian nih a ruah hmanh ruah lo bak ding nihin ah hin a kan ralrin a kan pek ṭhanmi a si. Cucu nihin ah hin theihter kan duh ko hna, theihter. A thar in ruah ṭhan dingin, theih ṭhan dingin nihin ah hin Pathian bia nih ralrin a kan pekmi a si. Ni ceu dawte nihin ni kan vun hmuhmi zong hi aw Bawipa nangmah thawngin a si. Hi ni ceu dawte ka hmuh khawhmi Bawipa nangmah thawng a si ti hi Pathian credit pek hi Pathian nih hin an philh sual lai ti hin hin ralrin a kan pekmi si. Zanmui kan phak zong Bawipa nangmah thawngin zanmui nih hin chun nitlak na kan umpi lam na hruan i zanmui na kan phaktermi a si ti hi amah credit pek ding Bawipa nih hin ralrin a kan pekmi a si. Nihin i Pathian kan thangṭhat khawhmi, nihin i biakinn kan on khawh hi vialte lunglawm thanuam in Bawipa ṭhatnak kan chim khawhmi vialte zong hi Bawipa thawngin a si ti hi theihter a kan duh. Minung hi a puarthaumi kan si tawn. Bible chungah hin a puarthaumi pa pakhat a um. Babylon siangpahrang pa a si. A min ah Nebuchadnezzar an ti. Cu pa cu Daniel a ngan palinak ah khan zeitindah a ṭial ti si ahcun kha Nebuchadnezzar kha a ram ah Babylon ram ah khan Judah mi tlangval hna pathum Sadrak, Mesak, Abednego mah hna pathum nih khan zuktu an sermi kha bia loin kan thih le thih tiah Pathian bia cungah an dir tikah siangpahrang bia bantukin meiphu chungah an thlak hna. Kha meiphu nih khan a kangh khawh ti hna lo tikah khan kha siangpahrang pa kha a khuaruah a har tuk i zei bantuk Pathian dah a si ti kha fiang tein a hngalh tikah Judah mi ta tlangval pathum nih Pathian zei bantuk a si kha tette an nunnak nih a vun khan tikah khan a ram chung a thawng a thanhmi cu ahohmanh nih hi hna an biakmi hna Pathian nih a serhsatmi cu keimah nih kan thleh kan bauh ni hna lai. Hi Pathian lawnglawng hi biak awk a tlakmi Pathian, a nungmi Pathian a si tiah Pathian a thangṭhat. Pathian sinah khan zeitluk in dah a lianngannak kha Pathian sinah a chim. Daniel a ngan paliam he pahnih hmelchunhnak a tuahmi hna cu zeitluk in dah a lianngan e khuaruahhar a tuahmi hna cu zeitluk in dah a ṭhawn. A pennak cu zungzal hmunmi pennak a si i bawi a sinak cu chan vialte tiangin a hmun tiah a ti. Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih kha bantuk hna Pathian mi fa hna mei nih a khangh khawh hna lomi hna a hmuh te khan Pathian a thangṭhat i Pathian lianngannak kha a chim. Sihmanhsehlaw caan sau a rau lo, thla 12 a vun rauh tikah Daniel a ngan paliam he 29 nak ah khan ngai hmanh u. Hi thil vialte nih hin siangpahrang Nebuchadnezzar kha an tlunh hnawh. Thla 12 a dihnak ah siangpahrang cu Babylon in a siangpahrang inn chungah khan aa chok i mah hihi a liannganmi Babylon keimah nih siangpahrang umnak caah keimah nih ṭhawnnak a ngeimi le keimah upatnak langhternak caah ka sermi a si lo maw tiah a ti. A luancia thla 12 hlan ah khan cun Bawipa lianngannak, Bawipa ṭhatnak, Bawipa zeitluk in dah Pathian dang vialte hnak nakin a ṭhawn deuhmi Pathian a sinak kha a thangṭhat i a cawisan i tette a khaan len ko na tein caan sau a rau lo. Thla 12 nak ah cun keimah ṭhawnnak, keimah thilti khawhnak, keimah sumparnak, keimah, keimah, keimah tiah a au cang. Cucu minung kan lungput a si tawn. Cucu Pathian nih fiang tein a hngalh. Cucaah nan lungchung hrimhrim in a kha bantuk keimah thawngin timi kha a ruah hrimhrim ruat hlah u ti biatak tein Pathian nih a kan cah duhmi a si. Deuteronomy a ngan pariat chung i tunai ka relmi kha zeidah a si ti si ahcun Israel mi hna kha kum 430 dakaw Egypt ram ah khan sal an tang i mi sal si cu zeitluk in dah a har lai. Sihmanhsehlaw kha chungin Pathian nih Moses hmangin a chuahpi hna i Pathian nih a kamhmi hna an pupa sinah chiatser in a kamhmi hna Kanaan ram phan dingin lut cang dingin an vun si tikah khan Moses nih a cahmi hna bia a si. Zeitindah a cah hna ti si ahcun pakhat hnu pakhat in ka vun rel hmanh lai. Ngai hmanh u. Hi ka rel ah hin keimah le keimah he kaa hmu i keimah le keimah silon Laimi refugee hna hika kan phaknak kan lungput kan sining kan ziaza kong hi ka mitthlam a cuang in hin a hi bia hi ka chimnak a si. Zeitindah bia a cah hna ti si ahcun Deuteronomy a ngan pariat a hme hlei khatnak khan zoh hmanh u. Nihin ah kaan pekmi hna a phungbia hna le a phunglam hna le a nawlbia hna hi nan zullonak thawngin Bawipa nan Pathian cu nan philh sual nak hnga lo i ralring u. A phungbia nawlbia hi nan philh i nan kaltak i amah nan philh sual nak hnga lo kha hmasa bik ah hi ram nan phak tikah hin nan i ralrin awk a si ti hi pakhatnak a ralrin a pek hna. A pahnihnak nan ei i nan khim tikah le inn ṭhaṭha nan sak hna i a chungah nan um i nan saṭil run hna le nan tuurun hna an karh i nan sui le nan ngun an karh i nan ngeihmi vialte a karh tikah nan lung a puam i Izipt ram chungin sal cannak inn chung khan aan chuahpitu hna Bawipa nan Pathian cu nan philh sual nak hnga lo i ralring tuah u. Unau hna, ka vun ruah ṭhanmi cu Malaysia kan um lio hrawng, Kawlram kan um lio hrawng i kan sining te khi ka mitthlam a cuang. Egypt mi pawl hna Egypt sal an tan lio i zeitluk in dah an dirhmun a chiat ti khi ka vun tahchunh. Malaysia kan vun phan i ram ṭha kal lainak dingah a phunphun cheukhat cu biakamnak kan tuah. Bawipa American ram na ka phakter ahcun nangmah caah nangmah sunparnak caah kan chungkhar in ka nunnak dihlak in tiah a phunphun thlacam kan cah. American Pathian nih ram ṭha Kanaan ram a kan luhpi cawhnuk quality a khahnak hmunhma American ram sang bik ah a kan chiah. Nihin ah hin Moses nih bia a kan cah ve mi cu eidin ṭha ṭha nan ei tikah nan pawkhim tein nan duhmi nan ei tikah hin Pathian kha philh hlah u. Inn lo ṭha ṭha nan i ngeih tikah atu ah hin Pathian nih zeitluk in dah kan dawt BBC hi inn ngei lo hi kan pakhat hnih hlei kan si ti lo. Inn ṭha ṭha kan pek kan inn hi atu kanmah pumpak inn a si lo zongah apartment kan umnak hman khi Lai lei hotel nak hman in a ṭha deuh. Zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt i thluachuah a kan pek. Kan um bal lomi inn le lo ṭha ṭha kan um. Kan ei bal lomi ei le din thaw thaw kan ei nal milmel tete in Malaysia lio i anak anak mi tete tampor nak mi tete fa tete zong kha tu cu tampor ngan nawn pipi hmai pum pipi a kan i chuah i lufa tete a kan cang dih. Pathian nih a kan dawt i a kan cawmken ning le hi tluk in ram ṭha cawnhuk le khawiliti ram ah a kan hruaimi vialte hi ruah lo awk a ṭha lo. Nihin ni caan ah hin ruah ṭhan ka duh ko kei cu. Ruah ṭhan hna usih. Atu kan dirhmun hi zeidah si cang? Atu hi ka hin kum zeizat dah kan um cang kan lungput khika ram i kan biakam vialte kan chimmi vialte tette kan khanmi vialte atu hi khoika dah an phak? Moses nih hin nihin ah BBC Khrihfabu zong hi ralrin pek a kan duh. Ralrin pek a kan duh. Khim tein nan ei tikah hin Bawipa thawng a si kha philh hlah u tiah a kan ti. Inn ṭha lo ṭha chungin nan um tikah hin Bawipa dawtnak philh hlah u kan ti. Atu bantuk zawtnak rai chia minung tingleng America ram a nifate a thi cuahmah mi atu hin Denton ah hin atu Denton kan umnak country hi zaleng lengmang nifate case zawtnak thar cu chungah dam ten kan Khrihfabu ngakchia bik in upak bik tiang hi tluk in dam te kan ummi hna hi tah aho thawng in dah tiah dah kan ruah lai? Mask kan i hruk ruangah maw si lai? Kan kut kan i ṭawl lengmang ruangah maw? Sikan kan ngeih ruangah maw? Si kan din ruangah maw? Atu nai zongah kan Khrihfa upa tumbik pa nih tette a khan kha. Zeitluk in dah hi zawtnak hi ṭih a nun. Zawtnak vialte lak a ṭihnung bikmi, tuar a har bikmi zawtnak a si ti. Nihin ni ah cu vialte chungin a kan chuahtu cu kanmah maw kan si, hika ram kan um ruangah maw kan luat, kan dam, kan nun. Pathian thawng lawng te si. U le nau hna, Pathian thawng lawng te si. Bawipa tu hi credit pe ko hna usih. Pathian nangmah thawng a si tiah nifate chim ko hna usih. A sin a lawmhnak bia chim ko hna usih. Atu bantukin kan i pumh khawhmi zong hi Pathian thawng a si. Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa thawng a si. Kanmah nih simin sikan kan suai khawh ruang a si lo. A donghnak nawl ngeitu taktak hi Pathian a si. Pathian a si. Cucaah cun hi nihin ni ah hin ralrin Pathian bia in ralrin a kan pek ve. A tanglei a vun pe rihmi cu zeidah si ti si ahcun nan lung chungin keimah ṭhawnnak le ka kut thazaang nih hin hi chawva hi an ka pek tiah nan ti sualnak hnga lo i ralring u law. Minung kan lungput te kha Pathian nih a theih tikah kha bantuk dirhmun nan va phak tikah maw Pathian thawng na si timi kha rak philh lai u cih ti hi ṭha tein a cahtakmi hna a si. Nihin Laimi tampi ah kan sining hi kan philh dara tiah caan tampi khua ka ruat tawn. Atu i Nebuchadnezzar bantuk khan a hmasa bik ahcun hallelujah Bawipa nangmah thawng a si, nangmah thawng a si, kan chungkhar na kan cawm, na kan zohkhenh, rian na kan ṭuanter, thazaang ṭhawnnak damnak na kan pek tiah kan ti ko na tein hi pa hi zoh hmanh u, thla 12 a rauhnak bak ahcun a phoh pian ko cu. Nihin ni ah hin kanmah cio ta i check tuah usih. Atu ah hin kum zeizat dah kan um cang? Atu ah hin biakinn a phan ti lomi, biakinn mui a hmu ti lomi pa zeizat dah kan si cang lai? Pathian sin ah thla cam bal lomi pa zeizat dah kan si cang lai? Vawlei chawva sui le ngun hnu ah a zul lengmang mi, Pathian lei ah mer a thei ti lomi pa zeizat dah kan si cang lai? Satan nih nihin hin in a phunphun in a kan hlen thawi cang he. Zawtnak ṭhalo cawngpia chiat in a phunphun Pathian lei ah mer kho lo ding in kar hlang kho do ding in Satan nih hin kan chungah hin rian a ṭuan cang. Cucaah cun u le nau hna, nihin ah hin ralrin pek Pathian bia in ralrin pek a kan duhmi cu Bawipa Pathian thawng a si ti hi nan nunnak ah zeitik hmanh ah philh hlah u ti hi a si. Minung kan si ee, kan i ralrin cu hau. Cozah nih a tuah a timi cu a tuah a hau. Pathian thawng a si ka ti tikah kanmah rianṭuan a hau lo ka ti duhnak si lo. America na rianṭuan lo in a ngah lo. Paul hmanh nih a ṭuan lomi cu ei awk ei awk pe hlah u ti si. Kan ṭuan lai. Sihmanhsehlaw donghnak nawl ngeitu ho dah si? Pathian a si. Pathian a si. Kan ṭuan lai, kan i ralring lai, ṭha tein kan ṭhu kan dir lai. Donghnak nawl ngeitu Pathian a si. Cucaah cun kanmah thawngin kan tuahnak thawngin ti kha kan lungput a umnak hnga lo ding kha nihin ni ah hin ralrin Bawipa nih a kan pekmi a si. Joshua kha ral doh cu a thiam bak mi a si. Ral doh a thiam tuk, a ṭhawng tuk, minung a teimi an tam tuk, a thahmi an tam tuk. Asinatein Moses nih a kut a thlir i thla cam lo ahcun zei dah si? An sungh cu, ral nih an nam hna cu. Moses nih thla cam deuh paoh ah ral a tei ve hna cu. Chim duhmi cu Pathian lawng kha he tiah kan ti lai tinak si lo. Zeidah si? Kanmah hrimhrim zong nih tuah a herhmi, ralrin a herhmi, ṭuan awk a herhmi cu kan ṭuan ve awk a si. Joshua bantuk khan kan si ve awk a si ko. Sihmanhsehlaw Joshua ka ho nih dah ṭhawnnak a pek? Pathian. Aho Moses kha aho nih thlacam khawhnak a pek? Pathian. Kan donghnak cu Pathian a si. Ni ni hika kan phaktertu zong Pathian a si. Rianṭuan khawhnak kan pektu a kan petu zong hi Pathian a si i zeizong vialte kan nunnak ah kan chuaka in kan dongh ni tiang ṭuanvo a latu hi Pathian a si. Kanmah ṭhawnnak in maw tiah ruat lai u sih. Cucu nihin ah hin hmasa bik ah ralrin pe kan duhmi si. David zong kha Goliath a ngan taktakmi a thilri Goliath nih aa thuammi pawl hi pawng 30 hrawng a rit lai ti si. Cu tluk in a ritmi thil thuam zeiti hmanh in tei awk a ṭha lomi kha David nih a vun tei tikah a lu a tanmi kha a nam ah a hler i keimah keimah nih ka tei hihi zoh hmanh u hi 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 na hmu maw hi a ngawng ka tan cang hi ti a ti lo a nam kha aa lak i Jerusalem ah a hei chiah. Bawipa, nangmah thawng in a si ti. A ṭhawnnak hi ahodah credit a pek? Pathian kha credit a pek. Nihin ni caan ah hin kan nunnak ah atu zawtnak fahnak chungin kan chungkhar te dam te kan um khawhmi hi Pathian tu credit pe ko hna usih. A dam lomi hna zong dam tein Pathian nih kan chiahmi hi Pathian tu credit pe ko usih. Rian kan ṭuan khawh rihmi zong hi Bawipa tu kha credit pe ko hna usih. Biakinn thiang chung an hin kan i pumh khawhmi zong hi Bawipa tu kha credit pe ko hna usih. Pathian lawnglawng hi credit pek awk tlak si eh. Pathian lawnglawng credit pek awk tlak si. Minung cu amah duh ningin amah nih a kan control mi kan si. Cucaah nihin ni caan ah hin hmasa bik ah Pathian a ṭhawnnak, Pathian thilti khawhnak le Pathian lawnglawng kha credit pek awk tlak a sinak hi hmasa bik ah chim ka duhmi a si. Kuatkhat Korin a ngan pahra hme 31. Sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. Zei nan tuahmi paohpaoh kha keimah thawng a si lo. Pathian sunparnak ca a si, Pathian thawng a si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah ti hi Paul nih a kan cah ṭhanmi a si. Kan ṭhawn deuh paoh ah, kan hlawh a tlin deuh paoh tu ah hin Pathian hmai a kan kuntertu a si awk tu khi si. Peter kha zan khuadei te nga a tlai. Sihmanhsehlaw pakhat te hmanh a lawng chungah a chiahmi a um lo. A lungre thei i a lung a dong i cu hnu ah Jesuh Khrih nih tithunak ah na lawng kha hei kalpi law nga kha va vorh tuah ti tikah nga tampi a tlaih. Keimah ṭhawnnak si loin Jesuh Khrih bia thawng in a si ti a theih tikah Jesuh Khrih hmaiah a kunter. Jesuh Khrih hmaiah Bawipa keimah hi misual mi palh ka si tiah a hlawhtlinnak nih Jesuh Khrih hmai tu ah a kunter. Nihin ni kan hlawhtlinnak, kan damnak, kan ṭuan khawhnak, nihin ni caan ni kan cung i thluachuah kan hmuhmi vialte hi Bawipa hmai ah a kan kuntertu, Bawipa a kan thangṭhattertu, Bawipa a kan lawmhtertu si hram seh ti kha hmasa bik a chim ka duhmi a si. Pahnihnak zeidah ruah lo ding Pathian nih a kan ti ti si ahcun a rak um cangmi lawng kha tuah peng hlah u. A rak um ciami lawngte kha ruat peng hlah u ti hi a pahnihnak ah hin Pathian nih a kan chimhmi a si. Bible ca ka vun rel hmanh lai. Isaiah 43 a hme 18. Isaiah 43 a hme 18. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Hlanpi i a rak um cangmi lawng kha tuak peng hlah u. A liam ciami lawng kha a cang cangmi ca lawng ah khan ruat peng hlah u, ruat hlah u ti hi pahnihnak ah hin Pathian nih bia a kan cahmi a si. Israel mi hna kha thetse ram ah Mosi nih khan a hruai hna. Mah a hruai hna hnu ah khan zeidah si rih ti si ahcun Mosi kha a vun thih tikah Joshua nih a hruai hna. Joshua a thih tikah khan biaceihtu pawl nih Samson te hna, Gideon te hna nih an hruai hna. Kanaan ram an vun phak hnu ah khan mah ti an vun um hnu ah khan caan tampi ahcun Pathian an kaltak. Pathian an kaltak. Pathian an kaltak caan ah hin Pathian nih hin dan a tat hna. Dan a tat hna. A phunphun in dan a tat hna. Mi sal ah a canter hna. Mi a hremter hna. Amah an hngalh khawhnak ding caah a phunphun in Pathian nih nun a chimh hna. Hi cungah hin Babylon sal an tan lio ah hin Isaiah nih hin a chimhmi bia hi atu i ka vun relmi kha a si. Kha be, biaceihtu pawl hna an vun uk dih ah khan Israel mi pawl hna nih zei a si zongah siangpahrang kan pe ko tiah Pathian sinah an chim i Pathian nih Saul siangpahrang a pek hna. Saul siangpahrang a pek dih hna khan hodah pek ṭhan hna ti si ahcun David a pek hna. David dih in Solomon. Solomon dih in Rehoboam. Rehoboam cu tu Judah siangpahrang a si. Cu Rehoboam cun siangpahrang an i chang, an i chang, an i chang, an i chang i a donghnak ah Jehoiachin timi siangpahrang Judah siangpahrang a si lio ah Babylon siangpahrang nih a rak doh i cuticun Judah cu a lak hna. Judah pennak cu Babylon siangpahrang nih khan a pen i sal ah a tlaih hna i sal ah a kalpi hna. Cu lio ah cun Babylon cu an rak ṭhawng tuk. Sui in sipuai an tuah, sui lawng te an hman, an lianngan taktak khi si Babylon maw. Babylonian timi hi an i uangthlar cu tluk in an ram hi a liannganmi a si. Cucu Judah mi hna vialte kha Jehoiachin timi siangpahrang a ṭuan lio ah khan Babylon sal ah an lak dih hna. Cu tikah an bei a dong, an lungre a thei, an van a sang. Kum zeizet dah sal ah an tan ti a si cun kum 70 sal ah an tang. Kum 70 sal an tan tikah an lungre a thei, an van a sang i Pathian zong an thangṭhat kho ti lo. Khattelei kan chim si ahcun atu i Benedict, atu i a pulrai bantuk hin biakinn an biakinn thiang zong an ra kho ti lo, Pathian zong an duh paoh in an thangṭhat kho ti lo i Pathian pehtlaihnak zong kha an duh ning in caan an hmang kho ti lo. Cutikah Babylon tiva pawngah an ṭhu i an ṭap i Pathian sinah an kio an au i cucu nihin ah by the rivers of Babylon tiah hla kan sakmi pawl kan si. An bei a dong lio te ah hin Isaiah nih, prophet Isaiah nih a rak timi hna cu tunai ka relmi kha si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Hlanpi a rak um cangmi lawng kha tuah peng hlah u ti kha sal an tan lio, an lungre a theih lio ah Isaiah nih a chimhmi hna a si. Zei ruang dah a chimh hna ti cun chimh phu te an si cu. Sal an tang, an lungre thei, an van a sang, a hmaan ko. Asinain an ruahmi cu zeidah si? Hlan lio i Egypt ram in an rak chuah lio i Moses nih a hruai hna i rili te hna a vun cheu, lung te hna an ti a chuahter, mana changreu in a cawm hna i thil lianngan a tuahmi vialte kong lawng te khan ruat i hmailei ah zeitindah kan kal lai, zeitindah Pathian nih hin hmailei ah kan hruai lai, ruahchannak thar zeitindah kan ngeih khawh lai timi an ruat ti lo. Cucaah a luan cia a si cangmi, nan ton cangmi thil lawngte kha ruat peng hlah u, hmailei ca zong ah hin ruat u ti kha Isaiah nih a chim duhmi si. Kha luancia thil ruah kha a ṭha lo ti si lo, a ṭha ko. Sihmanhsehlaw a luancia thil lawng ruah i hmailei ah zeitindah kan ṭhut kan dir lai, zeitindah Pathian he kan i pehtlai lai, zeitindah program kan ngei lai i zeitindah hinak in kan ṭhan deuh lai, zeitindah sal in kan luat lai timi lungput pakhat hmanh ngeih duh lo hi Pathian nih duh lo. Cucaah nihin zongah hin Pathian nih lam kan hruai ko seh, Atu bantuk caan chia kan ti zong ah hin lungre thei tuk ding si lo. A luan cia caan ah ei a hlan ah khan cun kan dihlak te Pathian kan thangṭhat i a hlan ah khan cun praise and worship nih an kan hruai music phuntling he a hlan khan cun biakinn khat pin kan i pum i a hlan ah cun nubu pum kan i pum i a hlan kong lawnglawng kha ruah ding si ti lo. Pathian nih Isaiah mangin a um cia cangmi a hlan kong lawnglawng kha ruat peng hlah u tiah bak a kan timi si. A ra lai dingmi caan tu ah hin zeidah kan tuah lai? Zeitindah Pathian he kan i pehtlaihnak a ṭhan khawh lai i kan Khrihfabu chungtel hna nih Pathian sunparnak hinak in ṭhawng deuh in zeitindah hmailei ah kar kan hlan lai ti tu kha ruat deuh u ti hi Pathian nih a duhmi si. A vun pehmi cu zeitindah si ti si ahcun thil thar ka tuah dingmi tu kha i ngiat u. Hlan lio kong lawng te kha ruat hlah u. Thil thar ka tuah dingmi tu kha i ngiat u law cucu atu ah hin a um lio cang. A hmuh hmanh nan hmuh khawh ko lai. Ramcar chungin lam pakhat ka kalter lai i cuka ah cun tiva luang kan pek hna lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A um cia chungmi ai umter peng hi Bawipa nih a kan duh lo. A um cia chungmi lawng ruah peng hi Bawipa nih a kan duh lo. Bawipa nih cun lam thar kan pek hna lai, a um bal lomi lam kan sial piak hna lai, nan hmu bal lomi thil nan hmuh lai tiah Isaiah hmangin ruahchannak a pek hna. Zumtu cu ma cu kan si awk si cu. Zei bantuk vawlei ah hinak in a har deuh dirhmun zong kan phak tikah hin kan ruahchannak Pathian he kan i pehtlaihnak hi cu a ṭhawn deuh awk zungzal si. Cu lo i hlan lio thil lawng te ruah peng hi Bawipa nih a duhmi si lo. A taktak ngaingai ah kha Babylon uknak pi kha aho nih dah vun tei ti si ahcun kum 70 Bible ka vun rel hmanh lai maw kha. Jeremiah a ngan 29 he pahra ah mah hi Bawipa chimmi bia cu a si. Babylon cungah hin kum 70 kha a tlin tikah nan bia cu kan lakpiak ṭhan hna lai i thil ṭha nan cungah ka tlunter lai i hi hmun ah hin kan kirpi ṭhan hna lai. Kum 70 a tlin tikah nan umnak hmun te ah kan kirpi ṭhan hna lai tiah a titu Pathian si cu. Pathian nih hmailei ah zei bantuk ruahchannak ṭha, zei bantuk lam ṭha dah a on piak hna lai ti kha Isaiah hmangin a rak chimh ciami hna si. Mah kha kum 70 a vun tlin tikah Pathian hi a biakam a pelh bal lo. Pathian bia hi atu a tlin lo hmanh a hmailei a tling hrimhrim te lai. Pathian bia hi lunghrin awk ding pakhat te hmanh a um lo. Bawipa cu a bia ning tein rian a ṭuan, a bia ning tein a cawlcang, a bia ah ṭhawnnak um, lawmhnak um, thazaang a um i ruahchannak zong um cu. Cucaah cu a bia cu a vun tlinter taktak cu. Cutikah Babylon cutluk i a ṭhawngmi uknak cu Persia siangpahrang Cyrus hmangin Persia nih a vun doh, a vun uk, a vun lak. Cu Persia cu atu a kan vun chim si cun Persia cu Persia dih in hodah a lian ngan cun Greek an si. Greek dih in Rome an si. Cu lio chan ah a lian ngan bikmi cu Persia a si. Tei awk a ṭha bak lomi an si. Mah nih cun Babylon kha a vun tei tikah Judah mi vialte kha an i ruah lo pi, an i ruah lo mi pi, an anmah minung sinak in a tuaktan awk hmanh an thei lo mi pi kum 70 chung sal an tan hnuah Persia nih Babylon a vun tei i an ram cio a kirter hna cu. Anmah nih an i tuaktan bak lomi kha Bawipa nih hin kum 70 a tlin tikah Jeremiah a rak chimmi kha a tlinter i an ram cio a kirter hna. Hika hin Bible ka vun rel hmanh Isaiah 43 a hme 19 thil thar ka tuah dingmi tu kha i ngiat u law cucu a si lo. Jeremiah ngan 23 a hme 7 in 8. Cucaah cun zohhmanh mi nih Israel mi Egypt ram in a chuahpitu hna Bawipa a um bangin tiah si ti loin kha ngai hmanh u law. Hlan ah cun Egypt ram in a chuahpitu hna Bawipa a si timi kha a si ti lai lo eh ti. Atu cu zeitindah si cang lai ti si ahcun Israel tefa hna chaklei ram in le a ṭhawl hnanak ram kip chungin anmah le an vawlei cio i khuasakter ṭhan awkah a ratpitu hna Bawipa a nun bangin ti a si cang lai ee. Hlan ah khan cun Egypt ram in a chuahpitu hna Bawipa tiah rak mah kha min khan serhsat khan bia an chim nain atu cu mah ti khan si ti lai lo. Anmah le an umnak cio sal an tannak hmun khan an ram te ah kirpitertu hna Bawipa tiah ka min khan chiat an serh cang lai ee. Cucaah cun Pathian nih hin a hlan lio sining kel kha ruah peng i um ding kha Bawipa nih a kan senhmi a si lo. Cucaah cun hmailei ah atu kan chini zong ah hin, atu kan harnak chung zong ah hin, hi chung hin zeiti tun dah kar kan hlan lai timi tu kha kan banh khawhnak ding kha Bawipa nih siter a kan duhmi a si. Filipi a ngan pathum me 13, ka u le ka nau hna, cu thil cu kan phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil kha hmailei thil banh i zuam kha a si ee. Hnulei thil kha philh i hmailei thil kong banh kha ka ruahmi a si ee. Cucaah cun nihin ni ah kan ngaihchiatnak hmun ah, kan lungretheihnak hmun ah um ti hlah usih, tho usih, ruahchannak thar ngei usih. Pathian nih ni a kan tinhpiakmi lam, a kan onpiakmi lam, a kan serpiakmi ram, a kan duhpiakmi lam chungah hin tho usih law, kal usih law, amah he hin vawlei ah hin a sunparnak langhter ding hi kan chungkhar kan mission siseh, kan pumpak kan mission siseh, biakinn chung theng kan rat khawh lo zongah, kan dihlak kan i pumh khawh theng lo zongah, zei bantuk chini kan phak zongah thlarau lei ah cun ruahchannak ngei peng usih, ṭhawng peng usih, a hlan sining kha ban ruat peng hlah usih ti kha a pahnihnak ah Pathian nih ruat peng hlah u, ruat zungzal hlah u ti a timi pahnih chungah hin hihi aa tel vemi a si ti kha pahnihnak ah chim ka duhmi si. A donghnak, a donghnak cu zeidah si ti si ahcun, zeidah Pathian nih ruahter a kan duh lo ti ahcun, a um bal theng lomi thil a tlung tiin ruat hlah u. U le nau hna, harnak nan ton tikah, lungretheihnak nan ton tikah, zawtnak fahnak nan ton tikah hin, hremnak nan ton tikah hin, a um bal theng lomi a si tiah ruat hlah u a ti. Ruat hlah u a ti. Nihin ni kan tonmi hi a um bal lo, vawlei cungah hi bantuk hi cu tiah kan thei bal lo tiah mah hi zong hi Pathian nih ruat hlah u tiah ti. Ruat hlah u tiah ti. Mi nih an rak ton ciami, a si cangmi, a rak cang cangmi thil lawng te an si ti. Atu bantuk thil cu kan tong bal lo, hi pawl hi cu a zeiti hmanh a si kho lai lo, a zeiti hmanh in Pathian zong he ti ti a cawng pia chiat a hmang hlah usih. Satan thlen thawinak a si. Maw? A um bal theng lomi a si tiah pungci cheh in thil nganpi phun in ruah i khi thlarau lei ah kan thazaang dernak hna a si sual ahcun mah khakha Pathian nih a ruah hrim nan ruat lai lo ti hi a kan cah duhmi a si. Kuat khat Peter a ngan pali a hme 12. Ka dawtmi ka hawile hna, a fakmi temhinnak nan inn caah nan khuaruah har hlah u. Kan cungah a um bal theng lomi thil a tlung tiin ruat hlah u. Peter nih hin hihi hi ca a kuatmi si. Peter hi a ṭial lio ah hin an hrem rih lo, an tlai rih lo i a thi rih lo i sihmanhsehlaw amah si loin ca a kuatmi hna hmunhma panga hrawnghrang ah hin zumtu mi hna an rak hrem cuahmah lio hna a si. Cu hmun cu dan si Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia le Bithynia peng hrawnghrang ah hin zumtu thar tete kha thawngṭha chimnak ah an rak hrem hna. Hremnak phun zakip an tong. Kha lio caan i Khrihfa hna zumtu thar hna an hremmi Khrihfa hi tuanbia hi rel tikah hin khuaruahhar taktak khi si. An rak hrem ning hna le an zumhnak a feh ning hi khuaruahhar a si. Khuaruahhar a si. Atu ah atu chan zumtu Khrihfa mi hna he nunnak vun tahchunh ahcun a chim awk cu um hlah, chim awk cu um hlah. Hi a ṭial lio ah hin zumtu mi hna an rak tem tuk i Peter nih ca a kuatmi hna si cu. Zumtu hna, u le nau hna, hremnak nan ton tikah atu bantukin fahnak, lungretheihnak nan ton tikah hin ee kan ton bal theng lo a si tiah rak ruat hlah u. Zumtu hmasa nanmah nakin a hlan i profet hna zong an thahmi an rak tampi cang ee. Nan ton bal lomi a si lo ti hi biatak tein thazaang a pekmi hna a si. Khrihfami pawl an hremnak hmasa bik aa thawknak cu Rom in a si. Cucu tawi tein ka vun chim hmanh lai. An thawknak hmasa bik maw? Hrem an thawknak hmasa bik. Hi Rom ah Rom siangpahrang Nero hi anih hi music tama a si. Music sian kan ti lai cu te. Music a duh ngaimi a si. Hlaphuah a duh, hlasak a duh, a aw le ṭha theng lo, hlaphuah le thiam theng lo. Cucu a thiam ti kha a duh ve fawn, a huam fe, a huam fawn. Mah tikah cun hla a phuahmi hla a sakmi te hna hi a bawipa na hlasak a ṭha tuk na hla phuah thi na thiam tuk a tiah an nih piak an kut an bengh piak ko nain an lungmur an lungchung tein a thiam lo tiah an ka ti ti kha a theih khawh ve cu. Siangpahrang pakhat a si ca maw an lungchung tein zeitindah ka ruah ti kha a hmuh khawh. Cu tikah cun hlaphuah thiam hlasak thiam cu duh tuk kaw a cian petu pawl kha advisor pawl kha auh hna. Zeitindah hla ka phuah khawh lai, zeitindah hla ṭha ṭha ka chuah khawh lai ti kha a cian ngen a hal hna. Bawipa mah hi cu tahchunhnak ah thil khuaruahhar ngaihchiatnak maw mitthli tlaknak maw kha pawl kha nangmah mit bakin na vun hmuh ah khan hla phuah cu kha pawl ah khan dakaw a rat cu khati khan hla ṭha ṭha a chuak lai ti kha a cian ngen an pek. Asiahcun mah cucu zeitindah khoika dah ka hmuh lai ti kha si cang. Rak ka chim u ti kha si. Cu tikah cun a nupi nih a timi cu e an ralbawipa pakhat ngan an ralbawi ngan bik a um i cu pa cu atu Nehru i a nupi nih khan a duh. A duh na ten ralbawipa nih a duh lo. A duh lo i ralbawipa nih Khrihfami zumtu nu nungak nu te tu kha duh. Mah kha kha a thin a hung. A thin a hun caah kha si ahcun cian ngen kan pek hna lai a ti. Nan khuaruah hal hlah keimah nih ka phi sin lai. Kha bantuk cannak ding ahcun tiah a ti. Khrihfami hna mah lio ahcun Nehru nih Khrihfa ti zong a rak thei lo. Mi tlawmte, community hmete, minung tlawmte, santlai lo sifak te khan rak si hohmanh nih theihmi an si lo. Asinain nungak nu te kha ralbawipa nih a duh i ralbawipa nih siangpahrang nupi kha a rak duh lo tikah a lung a fak, a thin hung i zumtu mi hna kha that dih hna usih ti kha a duh caah zumtu mi kha mei in khang hna u, that hna u. Mah cun pei an khangh lai i an chuah le an vah le an mitthli tlaknak kha caan na ṭial lai ti kha si cang. Asila va tuah u ti siangpahrang pa nih. An khua kha an umnak sang khan 20 hna mei in an khangh hna. Mei in an vun khangh tikah cun khe mei kang cang. Mei a kang cang a khuaruahhar Nehru kha. Cu tikah ralbawipa nih khan a kuttang ralbawipa nih a nungak umnak a si cik a nungak thih lai kha duh lo e. A va kal i cuka i a kulhmi pawl Rom ralkap pawl kha a va doh hna, a va thah hna i a va luatter hna Khrihfami pawl kha. An rak luat i Khrihfami pawl kha siangpahrang inn an rak ra i khun zong ṭhek zong ṭha tein kan pek, zeidah nawl kan ngaih lonak um, zei ruang ah dah nan kan khangh tiah he an au cang. Siangpahrang pa kha ti awk thei ve ti lo. Ziah nangmah nanmah nih pei ma cu tuah na kan ti cu ti kha si cang hoi. Ah, a si ahcun Khrihfami hna pawl he Jesuh Khrih timi pa a zultu an si. Nangmah an dotu an si. Anmah nih hin mi kip kha thawngṭha an chimh hna, nangmah kha zul lo ding in heh tiah a phunphun in an lemsoi hna tiah an rak chimh cang. Cu tikah cun Nehru hrimhrim nih khan a hrem cang hna. Khrihfami a thei lo na tein makha khan a theih hna i a hrem hna i a cheu cu tungah hin an ṭem chih hna i mei in an khangh hna. Meitung bantuk khin an van hna. A cheu cu chindeih a hrangmi a pawṭammi pawl kha an umnak kha an vun on i zumtu mi hna kha tikhan an sehter hna. A cheukhat cu chiti ah an reu hna. A cheukhat cu saphaw kha saphaw chungah an chiah hna, an ṭhit chih hna, nitlang an pho hna. A phunphun in mati khan zumtu mi hna kha an rak hrem hna. Cu lio chan ah Peter nih a timi cu atu i ka relmi kha harnak nan ton tikah kan ton bal theng lo tiah ruat hlah u. Nan hlan ah tampi nih an rak ton cangmi a si ti kha biatak tein thazaang a pek i a ṭialmi a si. Cu tikah Peter kha zumtu mi hna nih an hrem tuk cang, Rom nih an hrem tuk cang hna tikah Peter kha zei a si zongah nangmah tal cu luat ko, tli ko, zam ko, nangmah tal nih thawngṭha na chim lo cun si kho lo ti an ti. Cutikah Peter cu zinglei khuadei lai te a rom cun a chuak. A va chuah tikah kutka a vun phak bak khan minung pakhat a rat kha vun hmuh i a vun naih deuh a vun naih deuh tikah a Bawipa Jesuh Khrih a si kha hmuh. Bawipa, hika zeidah na rak tuah? tiah a hal. Jesuh Khrih na timi cu Peter, hika Rom mi hna ca hin a voi hnihnak vailamtah ka in ṭhan lai ee. Cu tikah Peter na timi cu Bawipa kal hlah, keimah ka kal lai a ti. Peter cu cu Rom in chuah aa timhmi cu Jesuh Khrih an i ton hnu in a kir ṭhan i vailamtahnak a bingtalet in an rak thahnak kha a si. Cucaah cun zeidah ka chim ka duh ti si ahcun zumtu mi hna hi a hlei in Pathian a biami hna, Khrih thawngṭha a chimmi hna hi vawlei ah hin kan tuanbia hrimhrim ah hremnak in a rak i thawkmi kan si. Atu bantuk caan har, zawtnak, fahnak, lungretheihnak kan chungkhar ah kan pawng kan kam a um zongah hin kannih cu lungretheihnak, zawtnak, fahnak atu bantuk harnak i tei phun kan rak si lo. Tei phun kan rak si lo. Zeicahtiah Pathian kan i bochan i cu vialte harnak chungin luatnak, chuah khawhnak lam a kan pe khotu cu amah Pathian lila a si ti kha zakhat zakhat kan zumh caah kha bantuk harnak zeitik hmanh a kan tei bal lo. Cucaah nihin ni ah kan harnak ah hin maw nan lungre thei lai usih. Khi ka zei ka ti lai nan chungkhar ah mah nih hin khi depression te hna khi thinlung zawtnak te hna phun maw khi um lai usih. Zumtu mi hna cu karh hna seh tam chin hna seh ti nan duah cun hrem hna u ti si cu. Kannih cu harnak aa ziakmi pawl kan si. Kan har deuhdeuh le kan hriam deuhdeuh. Cucaah cun caan har deuhdeuh hi zumtu kan caah cun a khun a hi deuh tu ding khi si. Thawngṭha tu tam deuh kan chim awk tu khi si. Kan zumhnak tu kha zei bantuk dah si ti kha kan langhter awk chin ding tu kha si. Cucaah cun harnak kan tonmi hi kanmah lawng si lo, zumtu hmasa hna zong an rak ton kha. Jesuh Khrih nih a chimmi cu Matthai a ngan panga a hme 11 in 12 nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i an in hrem hna i lih a phunphun an in puh hna tikah nan caah lunglawm awk a va si dah. Nan lung i lawm u law nan tha nuam ko u. Zeicahtiah vancung khua ah laksawng tampi chiahpiak nan si ko. Cu bantuk cun pei nan hlan i a rak ummi profet hna kha an rak hrem ve hna cu. Zumtu hi harnak hi kannih a kan hrawktu si bal lo. Ṭhawnnak a kan petu, kan zumhnak a fehtertu hi a rak si. Paul nih a chim vemi cu tukforhnak nan in i dungforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi a si ko. Pathian nih a biakamnak cu a zulh ko lai i nan inn khawh leng tiangin tukforhnak cu nan cungah a tlung lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang zong aan pek hna lai i chuah khawhnak lam zong aan serpiak hna lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin kan inmi tukforhnak, zawtnak, fahnak, lungretheihnak hi kan in ko lai sihmanhsehlaw chuah khawhnak lam a kan serpiaktu Pathian a si. Intuar khawhnak a kan petu Pathian a si. Ṭhawnnak a kan petu Pathian a si. Cucu zumtu kan si man a si. Vawlei harnak nih a teimi kan si lo. Jesuh Khrih nih vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhseh ṭih hlah u. Vawlei cu ka tei cang. Khrih thawngin vawlei harnak a teitu kan si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ni kan harnak nih Khrihfabu zumtu kan nunnak a kan teitu siter lo ding. Satan kha hmunhma pek lo ding. Kanmah nih uk ding, kan thinlung hi Pathian bia in khahter ding, Pathian he hawikomhnak in kan caan hman zungzal ding i ṭhawng chin in harnak caan si ko hmanhsehlaw Pathian he kan i pehtlaihnak tu a ṭhawn chinnak le Pathian sunparnak tu a langh chinnak tu ah hin kan caan hmang hna usih. Kan nunnak hmang hna usih. Khoika hmun kan kal zongah hin Pathian he umṭi kalṭi hna usih ti kha donghnak ah chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. kan dihlak te kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Keimah.